Nyob zoo na, nyob zoo sij hawm tsaus ntuj na. Hnub no ces los los nag kawg nkaus li thiab, tsaus ntuj no ces ho mam tshav kub lawm thiab lauj. Tshav kub peb yuav mus tua tshuaj thiab, los los nag ces peb tsis laib tua peb cov tshuaj nroj pob kws li, fab kawg nkaus li na. Sij hawm tsaus ntuj no ces kuj yog tshav kub kawg na, tshav kub kawg li lawm. Peb ho mus ntxhua khaub ncaws los ces tus niam ntsev nkawd ho los de li ob peb lub txiv duaj los rau peb noj. Txiv duaj. Los nrog peb chais txiv duaj noj. Twb siav siav. Cov no yog twb nti txha tas na cov no. Cov phooj ywg sawv daws, hnub no ces los los nag peb nyob tsev xwb. Los nag kawg peb nyob tsev ces ho de laib ob peb lub txiv duaj no coj los chais noj. Coj nej sawv daws los nrog peb noj txiv duaj ua ke. Peb noj no ces txiv duaj siav siav. Peb liab yog liab ploog xwb. Chais tawm liab ploog xwb. Cov no ces koj phua hauv ces lub txha hauv nws nti txha tas na. Dhau qhov no ces nws siav siav ces nws lwj xwb. Koj meb chais tso mov. Ntawm peb no ces los los nag kawg li, tshav kub no ces sov tshaj plaws li thiab na. Seb liab ploog xwb os, nws nti txha tas na. Nti txha tas ces liab ploog qab tshaj plaws cov no. Koj mos, puas qab? Qhov rooj yog luag tais peb os. Koj mos koj no puas qab os? Qab tiag na. Koj tias tshav kub no nqhis puas luj lawm? Nqhis tshaj plaws li. Liab ploog xwb cov no. Nrog peb noj cov phooj ywg na. Lub caij no ces txiv duaj siav siav kawg nkaus li lawm. Maj mam ho dua tas na, tshuav txiv duaj. Maj muab los dua tas lawm thiab, tshuav txiv duaj lawm xwb na. Tshuav los tshuav, ntshe tshuav cov tsawg xwb thiab. Tshuav cov nws txi lig na maj muab, txiv duaj ces tab tom siav siav xwb os. Liab ploog xwb. Qab tiag tiag na. Soj noj. Qab tiag tiag na. Cas tsis cem cas tsis muab rau koj meb noj thiab. Khaws ib qho koj rau koj meb noj thiab na. Me muam khaws ib qho rau meb noj thiab. Koj tias meb koj noj thiab no. Noj na, peb noj ua ke na. Kuv ces tos tsis tau li os. Qab tiag. Qab tiag. Tos tsis tau li lawm. Qab xya ntxais. Liab ploog, liab ploog. Txiv duab kub nyuj, txiv duab kub nyuj loj. Cov no ntshe txiv duab quav nees xwb cov no na. Ntshe txiv duab quav nees li lawv hais xwb. Loj nrig txiv duab kub nyuj. Sov ces liab qab. Los nag mas los nag, thaum sov mas sov tshaj plaws li, hnav tsis tau khaub ncaws li thiab. Ob hnub no ces pob kws loj loj na, pob kws twb yuav txhawv na. Tau kiag muaj kaum tawm hnub no wb tsis tau mus xauj wb cov pob kws saum roob saum li na. Pob kws twb yuav txhawv. Ua cas koj ua ntawd? Saib aub tod twg ha. Aub thaum nplog no. Noj txiv duaj. Ntaus ntses los txog, hnub no ces txiv saw lawv sawv daws kuj los peb mus ntaus na. Laib ib tug loj tsawv. Laib. Yog kawg. Koj mas nkawd ntaus laib mas nkawd zoo siab. Tus dab laug yau ntawm ntaus laib. Tus dab me muaj siab tas li. Muaj tus no txhawb kam las cai. Ntaus laib ntses los ces yuav los ua hmo no peb noj na. Ha, kab tias peb lus ntawd. Ua hmo peb noj, twb lig lig kawg li thiab. Tus niam tsev twb pw thiab mam sawv los ua hmo no peb noj. Lub qwj koj puas tas? No kuv tias nkawd tias tsis au, kuv tias kawg lam nqa los tau ci noj hauv no. Cov ntses quav iab ntawd laib ob peb tug me aiv. Txiv lwj, los muab cov txiv lwj ntawm no de, muab hau xyaw ntses peb noj. Tsaus ntuj txiv sawv wb los txog kiag ntawm kev ces nyob ntawm kev, lawv los ua ntej tas wb cia li de ob peb rhe koj. Cov no hau xyaw nqaij ntses noj qab kawg thiab cov txiv lwj no. Lawv twb los ua ntej tas tias ub, cov txiv lwj no ntxim qab no lawv tsis noj, lawv ua ntej tas. Nyob kiag ntawm kev, lawv maj maj los tsev, txiv sawv mas yeej tsis tau kam los. Tau kam los kom ntau kiag pais tso, dab laug nkawd ces, dab laug tsis nplooj nkawd ces tsis tau li. Txog nraum lawv liaj nraud. Yog tias kuv xob nkag ces kuv yeej khuam kom peb ntaus, peb taug kev los. Tag kis ces peb cov no ces thaj tsam li 10 no. Thaj tsam. Cov no ces xyaw nqaij ntses ces ib kiag li os cov no txiv. Lwm, lwm dab tsi? Cov lws ntawd qab tag. Neb tuav no. No xwb los lawm. Tso no rau kom dej no npau ib ntsis kom cov txiv lws no ib nyuag siav zog mam tso ntses rau cov ntses ntawd ces ho sai npau ces twb tshawm xwb ces yuav tso tib txhij tso es cov no tsis tau siav na. Ntses keem. Kav tsij xav cov qab noj ntej na. Pas tas pais kuv ntaus ntaus laib kuv xav tias pob zeb no cas saib zoo tib lub nyuag qwj. Tham hluas nkauj li hais na los. Xaiv tsuag neb seb, xaiv cov nej me aiv cov nej lwj lwj cov peb ntaus laib ntev nws nti nti nplaim na. Keem, keem thiab muaj muaj koob cws. Xaiv cov ntxim no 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 ntej. Muaj, muaj xwb, nkag hauv ces pom xwb li. Ua qwj ntawm koj qwj liaj yom. Loj thiab lub qwj no. Tas muab riam rau. Tsis muaj hau, cov hauv no npau npaum thiab ces cov no los hau lig lig thiab peb noj hmo peb yuav pw thiab nkees nkees. Peb hnub no ces ua teb tsis tau so li mas sab kawg nkaus li thiab. Tsis mus nrwb los tsis tau noj thiab, mus los sab sab kawg nkaus thiab. Rov qab puab ncuav rau na, ob hnub ntawm ib ces kuv tus niam tsev ho puab peb twb hau peb noj tag lawm thiab ces ob tug me nyuam rov qab tias nqhis nqhis xav xav noj rau kuv tus niam tsev ho rov qab puab rau. Cov no ces twb hau siav tas. Hau pas tas thaum tav su dua ntawm ntxov ces twb siav tas lawm. Cov ncuav no mas peb ntaus ntses los ces los zaum pawg lug no tos nkawd ua hmo peb noj. 12 moos cov noj hmo los. Peb pais lig ces ho los txog lig lig thiab. Koj ntshai heev los? Haib dhau yog. Los zaum pawg lug li no tos kuv tus niam tsev thiab me Seem nkawd ua hmo rau peb noj, peb mam li pw. Zoo siab thiab rau mov noj, rau mov noj thiab peb nkees nkees peb yuav pw thiab os. Ntshe yog pais hnub ntawd ces ntshe koj phuab pais xwb. Ntxim qab tshaj plaws li. Nkees zog yom. Koj niam na, puas qab txiv? Qab kawg puas yog? Los tsis looj lawm. Noj ntag, tsis noj ntag. Ub, ntses toj siab no qab xuas na lauj. Tab tom qab tsis tau kawg. Tab tom qab tsis tau kawg. Ua cas nkawd rooj mab no tsis tus li ne? Qab na. Npaj niag tuaj nram nej tsis xav tuaj tsis muaj nyiaj. Thaum ntawd peb mus txhom mas nws li laib cov los nws nyuaj siab. Cov zoo ntawd mas tib qab lawm tiag. Peb txhom laib ib kab tus pum li ces peb muab phais tab sis peb muab tag nrho. Nej los tham lus los teb teb tab sis mas maj mov qhov qub nti. Ib tsis tas tej rau ntses rau yuam kev. No mas tsis txog 10 moo li. Kuv li sais, kuv nyob lig kuv sawv li kuv ub caij kuv hnov sawv li kuv. Koj pom peb, kuv kov tau txooj txog ntua, yuav txog 1 moo, kuv mam pw kuv twb sawv ntxov kawg.